Agus chum smuoinú díreach ar hampla is, bhí tú caint ar hamplaid an dochar a dhéanaan bréaga snéis, omláin, bréaga gan náire ar líne. Agus coflibhin an scéal a scapú ar líne faoi bhusanna I dúisceart bhleach clia. You know, buses bringing men of military age in to be housed somewhere. Ní cofn am átegan ar tíomh huid an chahar. Agus seirta bhí an busnaí inar daoine óga rá techt go dtí comórtas aclaíochta. Níor éon éireann se scéal an éair achas sampla é sin agus sin fá ghfuil imníorm sa tréimhse idir segus de táchan Eorpach agus áitiúla I gan mísa. Go bhfuil an chuntartán go scapfar bréag faoi Ucránaí nó faoi inimirchaí nó faoi folaitéirí. Agus beidir go mbeadh se silear faoi cheann cúpla de chléig nó faoi cheann cúpla lá nó silear dar bhorhar that this is rubbish and this is more lies online that we've seen before. Éanú lá déag de bhealtaine, bíle piéise agus Electric Ireland the Darkness into Light. Clóraigh agus bailí airgid le cosca chur ar aon warú ag darknessintolight.ie.